Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Indakgimna ripengrang ian October-ni 18 tarik Mongbal antamo gari accident ong·taiaha. Na·simangna skanggipa video-ni clips-ko mesokatchengna. Ripengrang, na·sima sakantian je video-ni clips-rangko nikaha. Ian Baghmara petrol pump-o accident ong·aha. Ian October-ni 18 tarik Mongbal antamone. Indakgimna iano kobolko man·soani gitade car salgipanin dos ong·aha inemina kobolo man·soa. Indakgimna bike-rangba gangrangaha. Aditade nosto ong·aniko man·engnok, indiba ian manderangde maming sa·dika gingsika indakpile ong·gija jokaha. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagipa jongada noabirang, jerangan na·simang machine-ni bilrangchi re·gipa gari gorirangko salengachim, simsake salpachina na·sima sakantikon mol·molaniko on·atenga. Uni gimin ripengrang na·simang mai dake nika, comment-rango comments ka·emina aganatchina, aro saoba na·simang nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga. Na·simang ianona uiatna gita man·gen. Uni gimin na·sima sakantikon mitel.